See näitus räägib kokkuvõtvalt tegemistest, mitte tegemistest, välisest survest olla hästi produktiivne ja samas ka siuksest prokrastineerimisest. Ja see on tegelikult, see projekt sai alguse päris ammu aega tagasi, juba siis, kui ma käisin gümnaasiumis, siis olid siuksed päevikud, mis on nagu raamat, iga nädal on ühel lehel või noh, kahel lehel. Ja siis hästi palju kodutööd oli kogu aeg ja siis mul ei mahtunud kõik need igapäevased asjad sinna väiksesse ruudukesse, mis seal oli ette sul antud. Ja siis ma hakkasin kasutama väliseid paberilehekesi ja siis igapäevaselt neid tuli nii palju ja kogu aeg ma pidin neid ümber kirjutama uuesti, et kuidagi see kõik hakkas kogunema mulle sahtlisse. Ja siis juba see hetk ma kuidagi tajusin neis midagi, mis pani mind neid to-do-liste arhiveerima. Ma põhimõtteliselt kogusin neid vist mingi 5 aastat ja lõpuks see siis tuli välja siin, küll mitte päris paperil, aga siis selliste ajajoontena. Et põhimõtteliselt seda siis saab täitsa lugeda, et iga selline jõnks on üks päev ja iga see joon on üks element igapäevasest to-do-listist. Ja kui midagi lisandub sinna, siis joon tuleb juurde ja kui see tegu saab tehtud, siis see kustub ära. Et mingis mõttes see kõik algas võib-olla siuksest natuke siuksest rusutud olemisest ja natuke võib-olla nagu negatiivsest tundest, aga lõpuks, kui pärast seda visualiseerides, see hakkas just peegeldama mingit ilu, et just kui see, mis sai tee ära, see siis voolab siuksesse homsesse edasi, et just see mitte tegemine, see kuidagi muutus hästi, hästi motiveerivaks ja ilusaks, mis lõpuks oli selline hea tunne, kui mingi halb töö muutub heaks. Ja mingis mõttes see ka, et terves aeg, tegelikult ma tegin seda 6 aega, et see, mis siin on, see on 2-nädalane lõik. Iga päev oli to-do-listi tegemine ise, see on omakorda mu to-do-listis, nii et see muutus ka ise siukseks koormavaks tegevuseks. Tegi siukse veidra ringi peale selle olekuga. Et kuigi mingis mõttes see ajajoon siin on hästi individuaalne, siis mingis mõttes ma ikkagi prooviksin seda kõike jätta piisavalt universaalseks, et ka vaataja ise saaks justkui ennast kohandada sellesse informatsiooni, mis siin on esindatud. Et mu lootus on see, et kui inimene tuleb sisse, siis tema hakkab just nendel samadel teemadel mõtlema, mis siin on esindatud, et kuidas, mis tema teeb iga päev, et kas sellel kõikel on mõtet, kas võib-olla mingid asjad on lihtsalt ära tegemiseks ja kas seda peaks tegema. Ja üldse mingis mõttes see kõik taandub siuksele küsimusele, et mis on oluline. Ma olen to-do-listide kunn, et ma olen selle to-do-listi maailma nii ära hekseldanud enda jaoks, et mul on väga, väga delikaatsed, massiivsed süsteemid, kuidas kõik on. Ja põhimõtteliselt mul on selline tunne, et see asja on nii kaugel arenenud, et see juba asendab mingis mõttes osa mu peast. Nii et mul lihtsalt nagu, kui seal midagi mingis mõttes, ma näiteks kogemata läheb midagi tehtuks, et ma märgin, et see on tehtud, siis ma põhimõtteliselt ei tee seda lihtsalt. Ma lihtsalt ei oma sellest mälestust. Et mingis mõttes vahel ma mõtlen, et okei, et peaks justkui võib-olla nagu uuesti inimeseks saama, et proovima mitte teha seda. Aga samas, noh, siukseid päevi on ka, et nagu, kus sa ei ava seda, aga noh, see on pigem selline, et kus sa oled reisil ja puhkusel kuskil maal, et mingis mõttes, kus sul ei ole seda igapäevast töö ülesannet, aga eks see
ongi sellise vabakutselise kunstnikuna on see piir hästi õhuke, et kust hakkab puhkus ja kust hakkab töö, et see ei ole nii ühene, et alati sa ei saagi, see kui sa oled maal, sa ikkagi mõtled, mida teha, kuidas teha, et seda on eemale tõrjuda hästi raske.